Chini media person rokno chwng chini khapangni hamjakma yapharo. Tini chwng kok thaisa thainai sanani bagwi chwng oro ma achuklaikha. Kok khe obo hai se. Salsa salnwi swkango chini dophani no leadership o tongnai rok, chini birodhi party hinwi hwnai tamo ruling government o jara Janajati Morcha ni adong rok eba twiphang rok borokni bisingtwi khlai belai kirima singsa, lachima singsa, dophani bagwi selengma singsa khlai kok samani no tei chwng thaisa thainwi kok salaini hinwi chwng oro ma achukbaikha. Swkang chini Tiprasa dopha, chini khapang hamjakmung yapharo, jotono chwng khulumung yapharo. Kok khe oro jagao chwng uansukthai belai kheno kha khamlaijak chini TWF ni bisingtwi khlaiwi. Thaisa thainwi chwng obono no sanani muchungo chini bubagra ni twidulmani bisingtwi. Chini uansukmung bai Janajati Morcha, BJP ni Janajati Morcha hai tongnairokni borom gwnang MDC Bidyut Debbarma, tei khoroksa hwnkhe no chini Padma Lochon Tripura, bobo MDC no. Tei obo hai khlaino chini kwbangma chini leaders rokni bisingo opposite party chini kung barani kokno no chwng sasino. Chwng koyek din swkango chwng react khlaikha chini Doctor Manik Saha no twiwi, hai phano tabuk nukjakmani hwnkhe no sak bai sakni suri burlaimani. Bo belai kheno hurt, belai kheno bwkha khamsingsa. Tamani hwnkhe no chwng 75 years romwi chwng merger agreement khlailaimani pore election chwng bachalaio, election chwng khlailaio, je chwng leader asalaiwi vote rwlaio, National Party bai kubulaiwi chwng khela thwnglaikha phino. Phiyaba chwng oro jagao no nukjago chini National Party khlailaimani bisingtwi khlaiwi borok rokni bwkha dal bidal. Sudu pod, position, rang, obo hai rokno naharwi wngmani belai kheno nukjago. Tabo chini takhuk okra MDC borok gwnang Bidyut Debbarma, boni kok nang kisa rwi se sasino. Salsa salnwi swkango bo bwrwi rokno, bises khlai bwrwi rok, TWF eba khe Tipra Mothani bwrwi rok hinwi hwnmani. Oro jagao ang bono proshno khlainani muchungo. TWF bwrwi rok khe hwnmani, bo dophani borokno bo uansugwi bo kok sa khe chakhamu. Bo nini khoroksa bahno jwkya de ba? Nwng borokno nini thwini nwng Padma Lochon. Je jagao nwng sao, chini dopharokni gari morok morok pai laikha bo. YTF rok balance danani sasi kwrwi. Phone kotorma kotorma iPhone rok, Apple rok pai laikha bo. Nwng khe kubun dophani aro dami gwnang gwnang gari pai tongmani phatar hani borok rok, borok phai phuru longi kanwi phaio, even borokni longi o pocket sano kwrwi khe phaio. A borok rok chini ha-o phaiwi chini dophani thani phaiwi borok nini ani mwkhangno phalwi borok joroni oro enjoy khai tongmani borok khe nwng nukliya de ba? Tabo chini dophani masa musu gari kaka, okay, kanthwng. Kanthwng, borok rubber bagan pha khlaiwi ba jepha khlaiwi, jepha khe phano khlaiwi. Bwswk le state government ni je budget rohorjakmani, central government ni state o rohorjakmani, nirok bwswk le chini yang digi ADC o rohor kha ba? Bahai khe nirok o kokno sakha ba? Luxurious chini dophani bade chini dopha o masa musu si. Luxury tongmung tongnai, chamung tongnai ba kubun dopha si ble. Je jaga Bangladesh ni borok rok phai o hani joto manthai sokthai no borok jur kasakma hai khe khlai tongmani borok khe nirok nukliya. Nini bwsano nwng kisa kaham khe naina musu. Nini dophano kisa kaham khe naina musu. Abo khe kisa khnathok ble. Boroni bo hisab rwdi pho, boro jagani borok gari kotor kotor kakha pho. Nini borok khe aswk morubhumi hai ram prasai tongmani ADC o ram rohorjak wngwi aswk je ram prasai tongmani bono khe nirok nukliya de ba? Nirok Janajati Morcha rok bo khlai di ta, rohor di ta. Nirok bo sanlai di ta, nirokni motto, nirokni tamo hwnai demand, nirokni ideology tamo? Dophani bagwi nirok tamo khlainani nai? Phaidi nini jodi bo hai uansukma kaham tongkha khe khlai di. Tini nwng balance khe nai di. Chini general side bai chini ADC area morubhumi hai wngwi tongo. Chini bo bwsarok kwbangma bekar wngwi buini ha-o kwbangma thangwi restaurant kwplwng wngwi tongo. Nwng le nwng central o bo nini government, state o bo nini government. A bekar rokni kokno nwng uansuk khna. Nwng nirok kwnwi no chini ba borom gwnang bai Bidyut Debbarma tei chini borom gwnang Podolochon Tripura nirok no ang chwng obono no sanani muchungo. Mankha khe drugs addict wng tongmani, mankha khe daily rape wngwi tongmani, a prosongo no nwng sadi. Roman script no twi tini chini mother tongue, chini kok, chini dophani kok sekjagwi tongo. Tabuk bo Devanagari, Nagari hinglai tongo. Devanagari no abo swngnani khe 70, 75 bosor nangnai a script no jodi chini borok rok khosai nanani thangkha khe. Tamani khe a script no chini borok rok tabuk ang nije ni simi se sorok sorem si ma swrwngranai ble. Hwnkhe bo jaga o le nini script ni halok boi naikha hwnkhe nini hinwi nwng uansuk manliya de ba? Aswk de rajniti torkha, aswk de nini position torkha. Nwng je sao TWF tongnai rok lipstick kwchak kwchak phulaiwi, sunglass phulaiwi, twma hwnai TWF ni bwrwi rok, Motha ni bwrwi rok hinwi sao. Nwng obo hai khe je lachima swngsa khlaimani, nwng ba nini sak sakno se nwng ba khinawi mwkhango silma hai ble. Tini kubun dopharokni thani o nwng nukya de ba? Sohor kotorma sara Tripura rajyo o, sohor kotor kotor, kamung kaham kaham, dami gwnang ri chumui, eba kheno sunglass thuwi, eba kheno borokni twmanai chathai nungthai jotono position kaham nwng nukliya de ba? Kubun dopharok bahai wng tongmani. Tini sadharon sunglass no twi de nini abono kok sanani, abo de nini moto, abo de nini naharmani leadership. Bahai kheno o kokno sakhna, belai kheno uanama singsa hai wngjakha. Tini nini bwsarok ang nono muitu khlai rwnani muchungo. Nwng nini borokno se nwng sunglass thujak khe bo naimaliya, borokno lipstick phuljak khe bo naimaliya. Obo tei bo chwrai chwrai rok se chengra thwnglaima hai se ble. Nini bwrwi khe lipstick phulya de ba? Ang ma nuk ble jora jora nini bwrwi bahai no sunglass thubui jaga jaga guri ma rok nuk ble. Sunglass bo tamo ba chini mokol ni protection. Satung kutung ma rogo chwng program khlai laijak stable ground rogo. Hwnkhe mokol ni protection moila hao program wngthung ya thung je jaga phano chwng to specs thumani abo rogo tamo ba chini mokol ni bagwi kaham. Chini health ni mokol wngkha khe emon khe important kaisa part chini body ni. Chini mokol protection wngkha khai abo kaham ya de ba? Nwng khe jebo phano negative khe bahai khe kok sakha ba? Sakha khe tei kisa quality gwnang kok sadi. Je jagao nwng nini borok rokno aswk khe naislemani borokno hamya khai chwng pode por kheno chwng nugo hwnmani hai. Aswk khe nini dophano nwng naisle kha. Je jagao nwng IPFT o bo nwng se songsa pho. Nwng bo hai nwng omo Tipra Motha hwnwi dopha bubagrani loge loge rwnai hwnwi Tipra Motha o phaikha ble, anaros rok kankha ble. Hwnkhe tabok bahai khlai nini o chikon chikon kok rokno twi, bahai khe nini no bahanajwkno, nini no buma rokno nwng bahai khe bengai kok sakha ba. Abo belai kheno unfortunate. Chwng omo hai leader rokno, omo hai quality kwrwi rokno leader hwnwi age o songwi phailaimani. Abo bo kaisa chini dophani bagwi drawback hwnwi ang kha kao. Tei kaisa Kokborok jeta tong tongmani, o Kokborok bai khe chini a Roman script bai khe chini kokni kaisa exact tune phaio. Abono 80% borok rok support khlaio. Nirok party khlaimani, 100 bar nirok khlaidi, nirok muchung twi nirok khlaimani, democratic country o democracy system o nirok khlaimano. Phiya ba nini dophani hamkhrai o le nwng Nagaland o chwng nuk ble, ta Manipur o chwng nai nai di, borok six seven MLAs, borok BJP ni, borok phai, borok dophani digi dai, borok Meitei rok bai omo khlainani thang thani, borok pura puri bachawi borok sakha chwng separate state na nai. Hwnkhe nirok khe bahai khe sudu Bangladesh ni borok rok poder por khe borok tongthogwi chathogwi aisho aram tongma mano khe nukliya, sadharon sunglass nini bukhuk rok thumani abo de nirokni issue wnglang hai de. Sadi, nwng sadi, nini drugs o bahai khe mukti khlainai, kwbangma soksawi tongkha, sara Bharat borsho buini hao scatter wngwi tongthokha, nini ani bwsarok, borok tamo hwnai khoksa khoknwi ajemani bagwi buma buri chini gana tongwi manya. Borok bwsa chikon chikon no guide khlai phwrwng manya. Chini chwrai bwsa bwsa rok income kwrwi. Borok jaga jaga thangwi sikar wngwi tongwi kha. Drugs cha rwjagwi. Bahai nirok kokno sakha. Quality gwnang kok sadi. Please, omo hai khe nijeni bukhuk, nijeni dophano naichomwi honani bagwi leader wngnai hwnkhe tini no resign rwdi hai se. Tini no resign rwdi nirok. Omo hai quality kwrwi leaders rok tongmani bagwino chini dopharok o jora twi kwlwgwi tongo hai se. Tei obono chwng strongly condemn khaio. Chwng omo hai bhasha ma kha khe positive kok twi tei phaidi je kok nini dopha, nini bukhuk, nini takhuk ni bagwi kaham wngnai, positive wngnai, a kokno twi phaidi. Wngya hwnkha khe ang phang thung, nwng phang thung, tabukni next generation o chwngno emon khe swrai, swrai yaui no chwng nangano, emon jaga sogwi no chwng rwkphreui chwng toktharjagano chini bwsarok bai. Omo twi negative haltu phaltu kok ta sadi hai se. Please, ma kha khe kok sapai di, jemon Manipur o, Nagaland rogo nijeni dophani hamkrai, nijeni hani hamkrai phuru khe borok je party pha khai thung borok thansa khe uansuk mano. Why you people are just looking all the mistakes your people are doing? Tamoni bagwi omo hai khlainai ba? Aboni bagwi no nwng ang si omo hai khe khlai lai kha khe kubun dopha ba chwngno sut khai sini ble. Bui ba phakatoi makatoi hai khe chwngno bo teibo khlai sini ble. Tabo chini main problem tam ba? Nini boite jaga nai kola lagai to chai hwnmani hai. Nini yak tola hasi kwrwi no boro jaga BJP khainai, boro jaga development khainai. Bo hai kok saui nwng oro bengai tong sadharon chosma thumano twi, sadharon lipstick romano twi, bwrwi no khe sonman se bile khlai. Ma ta se hwnjago, ha no se tulona khlai rwjago. Bo hai swraimung nangjak wngwi le nirok le bahai khe bwrwi rok no jephru phano bengai sai tong khna. Shame. Le belai no lachima swngsa hai se. Tini ang obono no nirok thani sanani muchungo bubagra mansa khlai tongo, mankha hai khe nirok resign rwui, nirok 5 bosor ni o neta abono resign rwui phaidi dophani bagwi nwng tamo khlai man. Tin bak bagwi dui bak nirokni boyos kwrwi kha, tei ek bak tongmani no nini dophani bagwi nwng sacrifice khai di. Naigana aphuru nirok leader kaham hinwi chwngbo nirokno borom khlai anw. Hambai.